Pamiarsa, Pemerintah Kabupaten Badung mawit nyelehin panglimbakan harga barang nyanggra pangrauh Idul Fitri. Tim gabungan ngrauhin sawatara genah distributor ageng ring Badung antuk mastikayang harga miwah kawentenan stok barang. Tim gabungan kapimpin langsung olih Wakil Bupati Badung I Ketut Suyasa antuk ngrauhin PT Indo Bali Gas pinaka distributor utawi agen gas LPG 3 kilogram miwah PT Star pinaka distributor minyak goreng. Wakil Bupati I Ketut Suyasa maosang, paiketan dane kasarengin jajaran TPD setata rajeg ngamargiang pangawasan, rumasuk nyelehin sawatara kawentenan agen miwah distributor pabuat pokok nyanggra Idul Fitri. Paiketan dane ngaptiang tim inucap digelis maprakanti sareng jajaran perangkat daerah antuk mastikayang pamargi kebijakan pemerintah majeng krama tuara, mangda kamargiang pametaan nglintangin database. Selanturnyane pacang kabligbagang sareng baga sane mapaiketan sakadi agen LPG tur pangecer ring sajeroning nureksain subjek sasaran napike sida katrima. Pidabdab nyanggra pangrauh Idul Fitri warsane mangkin, pabuat krama kakantenang nincap nanging distribusi kantun mamargi antar. Bali Post nguningayang.